3. Hola, mi nombre es Lorenzo Rodríguez y hoy haremos un compostaje casero. Para este experimento necesitamos guantes, palitos secos, pasto, residuos y un pote que tenga estos huecos. Empecemos. Por cierto, yo no pude usar hojas secas y en recomendación quiero que usen hojas secas, porque yo en mi país ya estoy en épocas de lluvia y todas las hojas secas se han podrido, lo que significa que solo pude usar pasto. Guantes. Este experimento va a ser un poco sucio, a diferencia de los demás que he hecho, así que pónganse unos guantes para poder hacerlo. Número 2. Vamos a tirar 2 palitos al perol. Paso número 3. Echemos el pasto. Yo recomiendo que lo echen de esta manera. Y al final que lo echen así. Paso número 4. Esta es la que menos les va a gustar. Tendremos que agarrar los residuos y echarlos al perol. Final. Aquí, si eres de los que les da asco las cosas, recomiendo tomar aire. Y tenemos que mezclar esto. Al pasar del tiempo, los parásitos y bacterias que tiene la tierra van a ir descomponiendo los residuos y van a crear el compostaje. Y si se preguntan cuánto tiempo puede durar eso, serían unos 6 meses. Eso fue todo. Bye. Ok, ahora una de las preguntas que mucha gente se hace: ¿para qué sirve el compostaje? El compostaje ayuda a todas las plantas a crecer. Nos vemos.